Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali mapiteges mangda krama setata anut ring pamargin protokol kesehatan, prokes, kadadosang pahan utama, kabuatang pisan krama ngwah parilaksana sajeroning nampenin COVID-19. Samian inucap pinaka prasarat antuk pangrencana pamungkahan pariwisata Bali majeng wisatawan mancanegara ring bulan Juli sane jagi rauh, tur nglimbakang malih sektor ekonomi Bali. Gubernur Bali Wayan Koster maosang, indik wilangan pasien kenak ring galah ungkuran kakantenang sayan nincap. Punika taler wilangan pasien sane padem kauningin tedun. Yadiastun kahanan inucap kakantenang sayan becik antuk nyokong mungkah pangrauh majeng tamiu asing ka Bali ring bulan Juli sane jagi rauh, kabuatang pisan rasa disiplin krama antuk nglaksanayang prokes, ngwah parilaksana mangda sida becik nampenin kahanan pandemi COVID-19, sane kaaptiang sida ngajantenang pemerintah pusat antuk nadosang mungkah pariwisata Bali majeng wisman. Ring sajeroning utsaha digelis ngaonang pandemi puniki, pemerintah sampun ngamargiang program vaksinasi majeng krama. Krama kaaptiang setata disiplin nglaksanayang 6M, inggih punika nganggen masker sane patut, nyaga jarak, ngwajikin tangan, ngirangin malelungan, nincapang imun saha anut ring samian pawarah sane mamargi. Sadurungnyane, Wakil Ketua Kadin Bali bidang akomodasi dan pengembangan pariwisata, I Made Ramya Atnyana maosang, panta rasa satinut krama Bali antuk nglaksanayang prokes, utamannyane nganggen masker, sampun kantos 96%, standarisasi hotel-hotel antuk sertifikat CHSE, miwah vaksinasi taler mamargi antar, pinaka makatah pahan tetimbang yening pariwisata Bali sampun sayaga kamungkah. Utsaha antuk negepang malih panampen pandemi taler nyarengang desa adat sane sampun mawasana becik, malarapan panta pasien sane kenak kantos 95,5% antuk ring standar WHO. Ketua HIPMI Bali, Pande Agus Permana Widura matutang, yening nangiang panglimbakang ekonomi ring Bali, sida kalaksanayang malarapan mungkah pariwisata majeng wisman. Paiketan dane taler dahat nyokong samian pawarah saking Gubernur Bali, mangda krama setata anut tur maning disiplin, sajeroning nglaksanayang prokes malarapan pola hidup bersih sehat. Swardika, Bisnis Bali, nguningayang.